Пурӑнмалли ҫурт-йӗр ҫӗклессине ӳстермелле. Кӑтарту ҫулсерен 120 миллион тӑваткал метртан кая мар пулмалла. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫурт-йӗр тытӑмӗнчи ӗҫ-хӗле йӗркелесе пырассине ҫӗршыври строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Никита Стасишин видеоканашлура сӳтсе яврӗ. Унта Чӑваш Ен Правительствин ертӳҫи Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Ҫурт-йӗр калӑпӑшне ӳстерессипе регионсен 2024 ҫулччен ӗҫ планӗ хатӗрлесе унпа килӗшӳллӗн ӗҫлемелле. Харпӑр хӑй валли пурӑнмалли ҫурт тӑвакансене патшалӑх пулӑшу парассине каларӗ ҫӗршыври строительство министрӗн ҫумӗ. 2018 ҫулта Чӑваш Енре 620 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпартма палӑртнӑ. Вӗсенчен 77% нумай хваттерлӗ ҫуртсем. Тепӗр 23% вара харпӑр хӑй тӗллӗн ҫӗкленисем. Видеоканашлура пая кӗрсе хваттер туянакансен шӑпи пирки те калаҫрӗҫ. Ыйтӑва ҫирӗп тӗрӗслеве илмеллине каларӗ Никита Стасишин. Паянхи кун тӗлне республикӑра кун пек объектсен шучӗ 86 шутланать. Вӗсене ятарлӑ реестра кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков.